А сейчас мы сделаем дом для нашей новой сказки.